sebentar lagi kok. Ini kan masih jam 2, Jalu. Sabar ya. Lebih baik Jalu bobok dulu deh. Ini sini, bobok deket kakak sini. What? Udah, bobok sini aja dulu. Itu Jalu mau kemana? What? Mau angkat jemuran? Jemurannya sudah kering semuanya nih. Setelah angkat jemuran, aku Barbie cantik mau setrika, guys. Temani aku ya, guys, untuk setrika baju. Hehehe. Jangan lupa loh, guys, temenin aku. Soalnya aku kalau setrika itu suka ngantuk. Sebenarnya ya, guys, aku itu pekerjaan rumah yang tidak aku suka itu ya setrika ini, guys. Hehehe. Kalau kalian pekerjaan rumah yang paling males banget dikerjakan itu apa, guys? Jangan bilang semua pekerjaan rumah itu kalian males ngerjain ya, guys. Ulu Barbie cantik. Adik yang cantik ini mau setrika baju ya? Iya nih Kak Bunga, banyak banget tahu setrikaan aku. Mau laundry, tapi aku lagi nggak punya duit. Selama setrika baju cantik, kakak mau ambil vacuum cleaner nih. Buat ngebersihin ruang tengah tuh, ruang lihat TV kotor banget. Semangat bersih-bersih Kak Bunga. Oke, semangat juga buat kamu. Ayo guys, semangat setrika bajunya guys. Tuh kan guys, baru aja dimulai. Ini aku udah menguap lagi guys. Kenapa sih? Kalau setrika baju aku tuh sukanya ngantuk mulu. Nah, setrikaan masih banyak lagi. Teman-teman, ini nggak ada apa ya yang mau bantu aku? Kalau kalian itu suka setrika baju sendiri atau lebih milih ke laundry, guys, setrikaannya dibawa ke laundry. Kalau aku ya guys, kalau lagi punya uang itu suka gaya-gaya gitu guys, setrikanya dibawa ke laundry. Tapi kalau nggak punya uang ya udah setrika aja sendiri gitu guys. Akhirnya setrika anak aku selesai juga guys. Yeay. Aduh, lemes banget sih. Mata aku udah mulai ngantuk nih. Gadis, tadi si Jalu kemana ya? Kok kakak cari nggak ada sih? Tadi kan si Jalu sama kamu lihat TV di sini. Kok hilang ya? Kemana tuh si Jalu? Tadi sih si Jalu bilangnya mau ngadem, Kak. Hah? Apa? Mau ngadem? Wah, si Jalu ada-ada aja deh. Guys, aku mau ngadem dulu ya. Aku mau ngadem di kulkas, guys. Mau masuk kulkas biar adem. Enak banget. Dingin banget di sini. Adem banget. Enak banget. Adem banget ya di sini deh. Siapa mau ikut? Jalu, kok di situ sih? Ngapain di depan kulkas? Astaga, Jalu. Ada aja ide kamu, Jalu. Udah, kamu bu aja sana dulu. Oke, Mama, siap. Teman-teman, ada nggak sih yang suka kayak Jalu? Itu ngadem-ngadem
Sana, kamu bubuk sana sama Kak Gadis sambil lihat TV ya, sana. Jauh, sini loh, bobo sama Kak Gadis di sini. Kak Gadis aja udah bobo nih, ngantuk nih Kak Gadis. Orang jauh kesini juga mau bobo kok. Ngantuk juga nih jauh, biar waktunya cepet selesai dan cepet buka, mau bobo dulu. Kak Gadis, nanti menu bukanya apa ya enaknya ya? Kak Gadis, Kak Gadis udah bobo.